ngadto sa asawa. Meron na. Karon ang asawa na usab maoy mo pasul. Yes. Ihatag ko kanino sa kanan. Ikaw sabot. Kanino NRG ganito. Sabat na. Kinising-sing isip timaan. Kinising-sing isip timaan. Sa akong pagsalig sa paghigugma. Akong pagsalig sa paghigugma. Pag-unaw o pagrespeto kanino. Pag-unaw o pagrespeto kanimo. Sa tibuok kong kinabuhi. Isukbot sa asawa. Ako silang palakpakan. Yay! Nandiyan na. At ay mga ebidensya ang bana kong asawa. Nandiyan na. Ang usap kita sa aras. Kwarta. Ikaw, lindog ko na. Nalindog? Big. Ang aras nagsimbolo sa responsibilidad sa bana ngadto sa pamilya. Isip Pangulo sa Panimalay, maukini ang